¿qué tal? Soy Seth de Misterio Canal para Canal 8. Hoy vinimos con algo muy interesante que ocurrió en este pasado temblor del 19 de septiembre en la Ciudad de México. Pues como siempre suceden cosas extrañas en estos eventos, hoy no fue la excepción. Estaba viendo en Twitter algunas personas que decían que habían escuchado sonidos de trompetas, a lo cual no le hice mucho caso, pues eran muy pocos, mientras en nuestro Facebook publicamos una serie de videos grabados en el momento del temblor, y justamente en uno en particular nos avisaron que se escuchaba un sonido extraño de fondo, a lo que algunos preguntaban si era la alarma sísmica. Así que volvimos a ver el video, ahora en una computadora y con audífonos, pues antes lo habíamos escuchado solamente en el celular. Y a nuestra sorpresa fue que se puede percatar ese famoso sonido de trompetas, un sonido que ya habíamos escuchado hace mucho, años antes, que incluso se había vuelto un fenómeno ya muy conocido en redes, conocido como The Hum o el zumbido. Otros las conocían incluso como las trompetas del apocalipsis. Así que este es el video. ¿Qué pedo? Pues eso está muy cabrón, ¿eh? No. Mírame la cantidad de edificios que se cayeron. No lo puedo creer. No, impresionante. Pues yo vi uno cayéndose aquí, güey, ahí al ladito. No puede ser. No sé si lo hayan logrado escuchar. Hay que poner atención, sobre todo al principio. Se puede escuchar a lo lejos. Lo voy a repetir. No, está cabrón, güey, qué pedo. Pues eso está muy cabrón, ¿eh? La verdad no sabemos qué pensar sobre esto, pues no hemos visto mucha información. Algunos dicen que sí las escucharon, pero son muy pocos. Coméntenos si llegaron a escucharlo ustedes o algo por el estilo. Y bueno, muchas gracias, esperemos les haya gustado. Estamos en YouTube y en Facebook como Misterio Canal para que nos sigan, y muchas gracias, nos despedimos.